Делан Элчано, Делера салам-маршалла хуьлда, аьлла-кх: «ХӀей, МуӀаз, суна дукха веза хьуна». Хьажа, аьлларг мила ву? Уггар сийлахь волу Элча ву. Хьаьнга боху цо? Шена дукха веза бохуш волу саге боху цо. Шена дукха веза волу саге вон хӀума эр дуй саго? Дика дерг бен эр дуй? Суна хьо дукха веза хьуна аьлла, шен безам гуча а баьккхина, ма хаза дешнаш ду-кх уьш, хаза. Цхьаьнгге аьлла олуш а хаза ду уьш, хьайга аьлча муха дара уьш. Ткъа хӀун боху цо? Ахьа ма дитталахь, аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀора ламаза тӀехь хӀара дешнаш ца олуш ма Ӏелахь, аьлла. ЧӀогӀа цунна важность делла дела аьлла ду шуна иза, просто так дац шуна. ХӀун ду цо аьлларг? Ахьа цхьа а ламаз ма далийталахь хӀара дешнаш шайна тӀехь олуш бен аьлла. اللهم, я АллахӀ, أعني, суна гӀо дехьа, على ذكرك, хьо хьехавар тӀехь, وشكرك, хьуна шукур дар тӀехь, وحسن عبادتك, хьуна хаза хила долу Ӏибадат дар тӀехь гӀо дехьа. Хаза хила долу Ӏибадат боху чӀогӀа важный момент ю шуна. Просто Ӏибадат дар гӀо дар доцуш, АллахӀ реза волчу агӀор цӀена, хаза, нийса, ихлас долуш Ӏибадат дар тӀехь гӀо де. АллахӀ хьехавар тӀехь гӀо де, АллахӀан шукур дар тӀехь гӀо де бохуш, АллахӀе ахь хӀора ламаза тӀехь дехча, Дала хьуна ца луш дуьтур ма дац и. Дехахьа боху ду. Цундела дукха дахарш, хӀара тесна ца дуьтуш, хӀара суннат лардан хьовса деза. Хьо хьалагӀеттина цӀеххьана дӀавоьдуш валахь, сиха валахь, хӀуъа далахь, ламаз салам тесна, Дала мукъ лахь, ас тахана дуьйна цхьа и зикар, и доӀа, доӀа ду и. И доӀа ас даиман дер ду-кх аьлла, нийят хилийта. ТӀаккха Дала гӀо дер ду шуна. Мел чӀогӀа сиха хилча а, мел чӀогӀа хӀуъа хилча а, ламаз ма динний, ша юкъа азкараш, тасбихь юкъехь аьлча мегаш ду, и сразу ца аларх, цу азкараш юкъа аьлча кхачам бу и. Делахь цхьа цхьадолу хӀумаш хьан дисинчу меттехь хӀара дешнаш ца олуш, ца Ӏа, хӀара лардан хьовса. Кхетамий шу? Яц. Продолжение яц, и цхьаъ ду, важа ша ду. Важа Ӏуьйран-суьйран цхьазза алар дика ду, важа. Важа азкараш юкъахь олуш ду-кх, Ӏуьйран-суьйран азкараш юкъахь. И хӀун ду? اللهم إني أسألك, я АллахӀ, хьоьга доьху ас, علما نافعا. Хьажал, хӀара а ду шуна чӀогӀа. Пайдехь долу Ӏилма. Хийла Ӏилманаш ма ду вай Ӏамош, дуьненан Ӏилманаш, эхартан Ӏилманаш. Делахь и просто Ӏилма дац-кх вайн дезаш дерг. Пайдехь долу Ӏилма ду-кх вай деха дезаш дерг. Просто Ӏилма хилар дан хӀума дац Ӏилманах, пайда ца хилча. Пайхамарс даима доьхуш хилла-кх иштта пайдехь долу Ӏилма. ورزقا طيبا, цӀена рицкъ доьху. Хьажал, рицкъ а, опять же, муьлха рицкъ тоьуш дац хьуна. Нахана мотт-м моьтту шайн кердеача хьарам, хьанал къаста деш, главное, сом кердеача, там разберёмся. Нет, мегаш дац. Муьлхха рицкъ хьуна кердохуш дерг хьаэца дезаш дац ахь. Хьуна деза дезаш дац. Хьуна цӀена рицкъ деза. АллахӀе деха деза-кх даиман, я АллахӀ, цӀена рицкъ ло. Цу къамело хӀун гойту? Рицкъ цӀена хилар гойту, цӀена ца хилар гойту цо. Кхетий шу? وعملا متقبلا, къобал хилла Ӏамал. Опять же, кху хӀун гойту? Ӏамал просто так тоьуш дац. Ӏамал къобал хир йоцург хуьлу хьуна. Значит, къобал хилларг ма яц хьуна Далла гергахь еза а, сийлахь а, къобал ешшарг ма яц хьуна пайдехь. Цундела АллахӀе доьхуш хьажал, Ӏилма ду, рицкъ ду, Ӏамал ю. Дац просто Ӏилма, просто рицкъ, просто Ӏамал яц. И кхоъ и муха ду? Пайдехь, цӀена, къобал хилла. И сифаташ долуш хӀумаш ду-кх вайн дезарш. Иштта дац и, значит, пайда бац. Иштта доцуш, противоположный дерг хуьлу, цунах пайда бац хьуна, хӀара ду хьуна пайдехь дерг бохург ду. Вай АллахӀе готтара а доьхуш хилча, Дала вайна дала там бу, Дала лойла-кх вайна пайдехь долу Ӏилма а, цӀена хилла рицкъ а, къобал хилла Ӏамал а, والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.